tonu ana ki te oranga. Ko te reo Māori tērā hei kaiwhakapūmau i te ora, otirā hei rongoā. Ā, he nui ngā mata o te ora ka manaakitia e te reo. I te huihuinga o Ako Ararau i tēnei rā, koinei ētahi o ngā whakaaro matua i puta i te kauhau a te whānau Mītai, e auē tonu ana i te rironga ohorere o tō rātou kura tangata, o Rick Mītai i tērā tau, e 36 tau noa iho tōna pakeke. Ngā reo reka o te whānau Mītai, e whai ana i te kaupapa He rongoa te reo. Ko te reo, e kōrerohia nei, ko ā mātou karakia, ko te aha i Ringatū tērā. Ā, ko ngā kura, ko ngā kōhanga reo tērā. Ā, ko te kura tuatahi tērā, kura tuarua tērā, ko ngā whare wānanga tērā. Ā, puta whānui ake ki wā mātou kapa, ā, ko Ōpōtiki Mai Tawhiti tērā. Ā, he aha ai, ā, ko rātou wēnā i te mea he āhuatanga kia puta ā mātou kare ā-roto, ā, ngā taumahatanga. Ā mātou reo apakura, ā, ki taku pāpā, otirā ki taku teina, i a Rick. Ko te whānau Mītai i rongo i te mamae nui, te mamae roa i te ngaronga o te tuatangata, Rick Mītai. I hinga i tērā tau kua pahure, he toki o te ao kapa, ā, engari mā te, mā ngā titonga, mā te whakaputaina i ngā reo, ā, i ngā taimahatanga, ngā roimata, ā, ka tau mai te rongopai me te rangimārie ki runga i waenganui i a mātou te whānau. Ā, koinei tā mātou wā tuatahi kua puta ā-whānau nei ki te kōrero. Ā, nā reira, ki a mātou ko, ko te āhuatanga tērā o te tuku, o te tuku, ā, kia tau iho ko te, ko te rangimārie ki waenganui i te whānau. He wā ka taea te tuku tūturu he reo te rongoa mō te whānau mītai. Ka rongo i te reo o Rick i ngā kaupapa pēnei nā, ā, i a, i roto ia i tētahi, i te rōpū Aotearoa Songbook, nā reira kei te whakatangi i wēnā waiata me, me ana reo, ā, ki konei, ki tēnei kaupapa. Ā, he nui ngā mihi a te hunga tae mai ki ēnei kaupapa, ā, e pā ana ki a Rick me te whānau, ā, nō reira, e, he ngāwari i te mea, anō hoki, he taumaha, ā, i te mea, he uaua te rongo, koia tērā kua riro. Potaka Maipi, Te Karere.